Ҳазшаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Хра злоу». Ҳдырраҭарақәа рҿы ҳара ҳрылацәажәоит ҳуааԥсыра ирымоу апроблемақәа. Ари ашықәс азы аҵыхәтәантәи ҳдырраҭарақәа рзыскыр сҭахуп ауааԥсыра усурала реиқәыршәара азҵаара. Уи апроблема актуалра шамоугьы арахь Аԥсныҟа усура ҳәа иаауа рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит. Ари апроблема ҳалацәажәарц азы астудиахь дааҳаԥхьеит аҳәынҭқарра аџьеи аусурҭа амазаареи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистр Руслан Аџьба. Руслан Таиф-иԥа, бзиара шәымаз. Хәлабзиақәа. Шәара мызқәак роуп министрс аус жәуеижьҭеи, аха акыраамҭа анапхгара азыжәуан атәанчаҩра афонд, аԥышәагьы шәымоуп, убри аҟнытә ибзиаӡаны ижәдыруеит ари апроблема. Шәгәаанагарала аҳәынҭқарраҿы аусурала ауааԥсыра реиқәыршәара апроблема ыҟоума? Иҟоума ауаа рацәаны аусура ззымԥшаауа Аԥсны? Ари апроблема адунеи аҳәынҭқаррақәа рҿы иахьабалак иқәгылоу проблемоуп. Абри аҳәынҭқаррақәа ҿиарала иахьа зегь рыла иҳараку аҳәынҭқаррақәа рҿгьы ари апроблема инагӡаны иӡбӡам. Ҳара Ҳаԥсынрагьы иахьа аҭагылазаашьа злаҟоу ари апроблема ҳамоуп, апроблема иагьаҳаракуп, аӡбарагьы аҭахуп, аха иахьатәиала уи ӡбны иҳамаӡам. Уи азыҳәан иҟаҵатәу рацәоуп, аусмҩаԥгатәқәа, раԥхьа иргыланы азакәанқәа ҳадҳкылароуп, ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа рацәаӡоуп. Аусурада иаанхо ауаа имаҷымкәа апроблемақәагьы рызцәырҵуеит, шәааи уажәы ҳахәаԥшып уи иазку анҵамҭа хәыҷык. Аусурҭа ҭыԥда рыҟазаара ҳаԥсҭазаара ахырхарҭақәа зегьы ианыԥшуеит. Аекономикаҿ иара аҿгьы ари аҭагылазаашьа даара иаԥырхагоуп. Усурҭада иҟоу ауаа рхы зланыҟәырго рымамкәа иаанхоит, ашәахтәқәа ршәара рцәыуадаҩхоит. Кыраамҭа аус зымуа ауаа ирцәыӡуеит рзанааҭтә ҟазара, анаҩс еиҳа ирзыуадаҩхоит аусура аԥшаара. Асоциалтә хырхарҭа ҳазааҭгылозар, аусурҭа ҭыԥда ауаа раанхара еиуеиԥшым анегативтә цәырҵрақәа рахь инанагоит. Ацәгьаурақәа рхыԥхьаӡара иацлоит, ирацәаҩхоит анаркотикатә маҭәашьарақәа здызкыло уҳәа иҵегьы. Иара убас усурада иаанхаз ауаҩы еиуеиԥшым астрессқәа дрықәшәар алшоит, уи зегьы игәабзиара ианыԥшуеит. Аусурада иҟоу ауаа рхыԥхьаӡара 10-12% аҟынӡа ианынаӡо, уи ашәарҭара ацуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи иалҵшәахар алшоит ауаажәлар рыҩныҵҟа еиуеиԥшым асоциалтә ҟазшьа змоу аимак-аиҿакқәа. Иахьа ҳазлацәажәо атема иазкны иахьа уажәраанӡа иҟаӡам, са исгәалашәаӡом сара, ҳәынҭқарратә программа иҟам, иара убас уи апроблема аҭҵаарагьы, убри аҟнытә ииашаны аҳәара шаҟаҩык Аԥсны иахьа усурада иҟоу аҳәара цәгьоуп. Шәара уажә ааигәоуп аусура шәаналага, аха убри азҵаара шәахәаԥшхьоума? Уи азҵаара, сара уажә ааигәа салагазаргьы аусура ари аминистрраҿы, еснагь ишьҭырхуеит, еснагь иахәаԥшуеит, инагӡаны иҭҵааӡам амала. Уи раԥхьа иргыланы аԥыхьагьы исҳәеит, изыхҟьаз уи азакәанқәа ҳамамызоуп. Иахьа раԥхьатәи ашьаҿа ҟаҳҵеит ҳҳәар ҟалоит. Иахьа иҳадҳкылеит аџьаус азакәан еидкылақәа. Уи раԥхьатәи шьаҿоуп, иара убри инақәыршәаны ҳаԥхьаҟа иҳадҳкылаша иҵегьы азакәанқәа ыҟоуп. Абарҭ азҵаарақәа рыӡбаразы раԥхьа иргыланы абри иҳадҳкылаз аџьаус азакәан еидкылақәа раамышьҭахь иҳадҳкылароуп аџьаусла ауаажәлар реиқәыршәара азакәан, иара убас аџьаус ахьчара азакәангьы. Иарбан ҷыдарақәоу уи азакәан иамоу, иааркьаҿны иаҳҳалацәажәозар? Ианвар 1, 2017 шықәса индыркны аусура иалагоит аџьаус азакәан еидкыла. Уи ҳадҳкылеит, уи азакәан иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу иацныҟәо закәануп. Убри азакәан иара анагӡара азыҳәангьы иҵегьы аԥыхьа ишысҳәаз еиԥш иаҭахуп даҽа закәанқәакгьы рыдкылара, урҭгьы иаарласны иҳаӡбап, иҳадҳкылап ҳәа сгәы иаанагоит. Уаанӡа иҟаз азакәанқәа, урҭ асовет мчра аныҟаз ирыдыркылаз азакәанқәа убырҭ роуп ҳхы иаҳархәоз. Урҭ, аиаша азыҳәаны, ишахәҭоу еиԥш аус руратәы аҭагылазаашьа амаӡамызт. Абри аҟынтәи иахьа нас иҳадҳкылт азакәан ҿыц, иҟаҳҵеит раԥхьатәи ашьаҿа. Агәра ганы сыҟоуп, ԥшьала-ԥшьала егьырҭ азакәанқәагьы ҳадкыланы ҳаԥхьаҟа уажәааны, ианвар мза 2018-тәи ашықәс аҟынӡа иаҭаху аусмҩаԥгатәқәа зегьы мҩаԥаҳгоит, ишахәҭоу еиԥш ишахәҭоу аусуратәы. Уи азакәан аус ауртә еиԥш еиҿкаатәуп аинспекциақәа, излаздыруа ала, урҭ аинспекциақәа реиҿкаара шԥамҩаԥысуа, насгьы шәахьӡома ианаамҭоу урҭ аинспекциақәа реиҿкаара? Азакәан иазырбоуп аџьаус агәаҭара аинспекциа аиҿкаара. Изхылаԥшуада дара, раԥхьаӡа акәны ҳтелехәаԥшцәагьы ирзеиҭаҳҳәап, ахылаԥшра ззыруада урҭ аинспекциақәа? Урҭ реиҿкаара азакәан аусура ианалагалак аамышьҭахь ауп реиҿкаара ҳаналаго, санакәха, ианвар 1, 2017 шықәса инаркны аиҿкаара ҳалагоит. Напхгара еиҿкаахоит ҳара ҳминистрра аҩнуҵҟа. Раԥхьа иргыланы урҭ зыцныҟәо ақәҵарақәа, зыцныҟәо аԥҟарақәа убырҭ зегьы еиҿкааны иҳадҳкылароуп. Нас аԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, еиҭарак еиҭасҳәозар ҟалап, аха аџьаусла аиқәыршәара азакәан ҳадҳкылароуп, убригьы иацныҟәароуп. Аџьаус ахылаԥшра азакәангьы ҳадҳкылароуп, убригьы иацныҟәозароуп дара русмҩаԥгараҿы. Урҭ зхылаԥшуа раԥхьа аус зуа ауаҩԥсы иусурҭатә ҭагылазаашьа, иԥсҭазаара, игәабзиара иаԥырхагоу аҭагылазаашьақәа ыҟоума, анаҩс иара аулафахәы иоуа, иқәнаго иоума, ишахәҭоу еиԥш ашәахтәқәа ишәома, имшәома, ашәҟәы ишахәҭоу еиԥш дҭагалома, абарҭ аҭагылазаашьақәа зегьы иҵегьы ирацәоуп, уи зегьы ҳаԥхьаҟа иҳадҳкылараны иҟоу ақәҵарақәа рҿы, аԥҟарақәа рҿы убра зегьы ианаҳҵоит. Уи ианвар 1 инаркны иара ишахәҭоу еиԥш аусура иалагоит, абарҭ аинспекциақәа аусура иалагоит ҳзыҳәаӡом, избанзар урҭ аԥҵаӡам, урҭ аԥҵара ҳалагоит ауп ианвар инаркны, 2017-тәи ашықәс ахы аҵыхәала урҭ иаҳзеиҿкаауазар ҳәа ҳгәыӷуеит, аусура иалагаратә ишрыхәҭоу еиԥш, ишрықәнаго еиԥш. Адунеи зегьы аҿы рхы иадырхәоит аџьа абиржа ҳәа изышьҭоу. Уи аҩыза ҳара Аԥсны макьана иҳамаӡам, аха асоциалтә даҟьақәа рҿы еиҿкаауп асаитқәа, уаҟа аусура азԥшаар зҭаху, насгьы анаплакқәа рнапхгаҩцәа аинформациа ҭаргалоит. Иаҳԥырхагои убри еиԥш аџьа абиржа Аԥсны еиҿаҳкаарц, мамзаргьы иаҭахума иара уи еиԥш иҟоу абиржа Аԥсны иаҭахума, шәгәаанагарала? Уи адунеиаҿ зегьы рхы иадырхәоит, уи раԥхьа иргыланы ашәҟәы иҭаргалоит аусура иашьҭоу, ашәҟәы иҭаргалоит аусурҭа иашьҭоу анаплакқәа, дара еиқәдыршәоит, еибадырбоит, русура аԥшаара дырманшәалоит. Аҳәынҭқарра уа ацхыраара ҟанаҵоит рыбжьара. Анаҩс аџьаус абиржақәа рҿы аусура иашьҭоу ацхыраара рырҭоит, аҵара ирымоу рквалификациа аҩаӡара ашьҭыхра, насгьы изанааҭ иԥсахыр иҭахызар, убригьы, убрагьы ацхыраара ирҭоит. Убри аан аҳәынҭқарра ԥарала ирыцхраар ауми аусурада иаанхо ауаа? Уи ахьыҟоу аҳәынҭқаррақәагьы ыҟоуп, аха иахьа ҳАԥсынра уи аҩыза аныҟәгара цәгьоуп, избанзар, раԥхьа иргыланы аԥыхьагьы ҳҳәеит, уи ҳара ҳҿы иҭҵааӡам, аусура иашьҭоу, аусурҭа змам шаҟаҩ ыҟоу, урҭ рсиа еиқәыршәаны иҳамаӡам, иара азакәанқәагьы иахәҭоу ҳадкылаӡам, убри аҟынтәи иахьа уи аҩыза ашәарақәа, ԥаратә цхыраара аҟаҵара уи аҩыза алшара Аԥсынра иҳамаӡам. Аха уи аус адҳулароуп, ҳара ҳминистрра раԥхьа иргыланы уи ҳнапы иануп, иныҟәаҳгароуп. Шықәсқәак рышьҭахь, агәаанагара сымоуп, зегьы анеиҿаҳкаалак, иахәҭоу ишахәҭоу еиԥш, нас уигьы ҳазнеиуан. Аха уи еиԥш иҟоу абиржа ҳахәома ҳара абри азҵаараҿы, иаҳҳәап, усурала реиқәыршәара? Иҳахәоит, ирыхәоит ауаа аусура иашьҭоу. Иара убри анаҩсгьы исҳәар сҭахуп, иара иахьагьы ҳара ҳминистрра аҩныҵҟа иҳамоуп аусбарҭа, убра аџьеи аусурала еиқәыршәареи русбарҭа, убра ашәҟәы иҭаҳгалоит аусура иашьҭоу ауаа изҭаху, иара убас аусурҭа иашьҭоу анаплакқәагьы. Аха уа проблемас иҟоу убри ауп, аусурҭа иашьҭоуи аусурҭа ҳадызгало анаплакқәеи ирҭаху еиқәшәаӡом. Ирҭаху аусқәа еиқәшәаӡом. Изхарада, аусура иашьҭоу ирҭахыму уи аҩыза аусура, мамзар? Аусура иашьҭоу ирҭаху ауси аусурҭа ҭыԥқәа змоу анаплакқәа изышьҭоу аусуцәеи ргәаԥхарақәа Еиқәшәаӡом. Еиқәшәаӡом. Ауалафахәы маҷума, мамзаргьы ирҭахи? Ауалафахәы амацарагьы акәӡам, уа азанааҭқәа иара ирыдыркылои, аусурҭа иашьҭоу, дзышьҭоу азанааҭ еиқәшәаӡом. Рацәаҩума уахь инеиуа, иадҵаауа аусура? Иахьатәи аамҭазы, аиаша азыҳәан, имаҷуп, ус инеины иадҵаалогьы маҷуп, иара ҳзакәанқәагьы иҳамоу ирӷәӷәаны иазырбаӡам абарҭ аусурҭа ҭыԥқәа змоу анаплакқәа инаамҭоу рсиақәа еиқәыршәаны иаҳзааргалар азыҳәан, аха агәаанагара сымоуп, уи ҳаԥхьаҟа иҳадаҳкыло азакәанқәа рҿы уи аԥҟарақәа ҟаҳҵоит, инрықәыршәаны инаамҭоу убарҭ рсиақәа еиқәыршәаны иаҳзааргаларатәы ҳара ҳминистрраҿы еиҿаҳкаауа, Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу зегьы анаплакқәа иҳадыргыло аусурҭа ҭыԥқәа рсиа, нас аусурҭа иашьҭоу ауаагьы ҳзааилар, убырҭ еиқәҳаршәаратәы, ус рыла еиқәҳаршәаратәы убри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа ҳнапы рзаҳкуеит. Уажәы ҳахәаԥшыр сҭахуп 2015 шықәсазтәи астатистика. Уи иаанарԥшуеит Аԥсны ауааԥсыра еиуеиԥшым аекономикатә хырхарҭақәа рҿы аус ахьыруа. Шәааи, ҳаицахәаԥшып. Аекономикатә хырхарҭақәа рҿы Аԥсны аус зуа ауааԥсыра иааизакны 42 477-к рҟынӡа инаӡоит. Убри аан ааглыхраҿы аус руеит 2372-к, аенергетикаҿы 1079-ҩык. Аргылараҿы аус зуа рхыԥхьаӡара наӡоит 1800-к рҟынӡа, 2300-к автотранспорти аимадареи ирыдҳәалоуп. Убри аан ахәаахәҭра рнапы алакуп 2513-ҩык. Ирацәоуп амаҵзураҿы аус зуа рхыԥхьаӡара, урҭ 10000-ҩык иреиҳауп. Иара убас имаҷым акурорти атуризми ирыдҳәалоу. Аха зегь реиҳа ирацәоуп анапхгаратә усбарҭақәа рҿы аус зуа ауааԥсыра, урҭ 17000-ҩык иреиҳауп. Иҳәынҭқарратәым анаплакқәа рҿы 2015 шықәсаз аус руан 10 000-ҩык Аԥсны ауааԥсыра. Араҟа иаҳбоит аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа иамоу аинформациа, аха ирацәоуп анаплакқәа зынӡа иарбам, мамзаргьы аамҭа-аамҭала аус зуо ауаагьы рхыԥхьаӡара рацәоуп. Уи нас аҳасаб еилыргацәа аҳасаб рбақәа ирзаарго ирықәыршәаны еиқәдыршәазоуп, аха уи иахьатәи ҳҭагылазаашьа иашан иаанарԥшӡом ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар аус ҩыџьара-хыџьара изуа ыҟоуп. Иаанарԥшуама абри иҟоу аҭагылазаашьа Аԥсны? Ҩыџьара-хыџьара аус, ҩыџьара-хыџьара аус зуқәо, урҭ рҩыџьарагьы рхыџьарагьы иарбоуп, убри алагьы абри иҳауз ахыԥхьаӡарақәа еизырҳаны иҟоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Убригьы апроблема аӡбара ҳара ҳминистрра иадуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ари аус мҩаԥгатәқәа рацәаны иҟаҵатәуп, раԥхьа иргыланы хаҭа-хаҭала аусуцәа зегьы асиа иҭагалатәуп, досу даниз, дахьиз, анаҩсгьы аҵара ахьиҵоз, занааҭс имоу, аус ахьиуа, аулафахәы иоуа, иара убри аулафахәы инақәыршәаны ашәахтәқәеи аизгақәеи шаҟа ршәаз, убри зегьы ашәҟәы иҭагалатәуп. Убыс ианыҟалалак ауп нас еилкааны иаҳбо ҳаналаго шаҟаҩы иахьа аус руа. Шәгәаанагарала, шаҟаҩык иахьа Аԥсны усурада иҟои, шәгәаҭарақәа рыла иаҳҳәап? Аҳәара цәгьоуп. Раԥхьа иргыланы исҳәарц исҭаху, иахьа ирацәаҩуп аус зуа, аха ашәҟәы иҭагалам. Урҭ рлоуфахәы ироуагьы ҳбаӡом, иара ашәахтәқәагьы иақәнаго ршәаӡом, ус иҟоугьы рацәаҩуп. Уи зегьы, нас, ҳара ҳминистррагьы амацара акәӡам, Аԥсны аҩныҵҟа анаплакқәагьы, аусбарҭақәа, анапхгарақәа иҟоу зегьы ҳҽеидкыланы уи апроблемагьы ҳаӡбыроуп, убри анаҩсоуп ииашаны иҟоу аҭагылазаашьа шәаҳҳәаратә ҳаныҟало. Есышықәса Аԥсны аҳәынҭқарра иазоунажьуеит аԥарақәа урҭ Аԥснытәи аҿар Аԥсны анҭыҵ аҵара рҵарц азы. Аха убри алимитқәа аналырхуа, шәара, аҵараминистрреи шәареи аус еицыжәуама, еиҳа азанааҭтә ҭахрақәа ахьыҟоу, убрахь иахәҭоу алимитқәа азоуражьыртә еиԥш? Аҵарадырра аминистрреи ҳареи уи аганахьалагьы аицәажәарақәа ҳамоуп, ҳаԥхьаҟа иҭҵааны, иарбан занааҭқәа, иарбан ҟазарақәа иаҳҭаху ҳусура ҳаԥхьаҟа, хәышықәса, фышықәса, бжьышықәса рашьҭахь урҭ аҵара иалганы ианаауа, Убри аганахьала иҭҵаатәуп раԥхьа иргыланы иарбан занааҭқәоу иаҳҭаху хәышықәса, фышықәса рышьҭахь урҭ аҵара иалганы ианааилак абра аусурҭа ҭыԥқәа роуратәы, аус руратәы. Анаҩсгьы исҳәарц исҭаху, уи ҳазлацәажәо иреиҳау аҵара иурҭақәа рышҟа иҭало роуп, урҭ алимитқәагьы зауа уахь ицо, аха убарҭ рыла мацарагьы абри аусурҭа аиура апроблема ҳзыӡбӡом. Уи раԥхьа иргыланы абра ҳАԥсны аҩнуҵҟагьы аҵара иурҭақәа рҿы еиҿкаатәуп. Иарбан занааҭқәоу иаҳҭаху иаҳа убарҭ рыла аҵара иалгаратәы, убарҭ рҩызцәа занааҭқәа роуларатәы, нас ирзымариахоит еиҳа аусурҭа ҭыԥқәа аԥшаарагьы аусура алагаразы. Нас ишԥашьақәдыргыло уажәы лимитла Аԥсны анҭыҵ аҵара зҵо аҿар, убырҭ рсиа, алимитқәа рсиа? Уа ҳара ишаҳҭахулагьы зегьы иуӡом, избанзар Урыстәылатәи аҵара иурҭақәагьы зегьы ирҭахымзар ҟалоит алимитқәа ҳарҭар, убри аҟынтәи Урыстәыла иаҳзаарышьҭыз алимитқәа инрықәыршәаноуп ҳаргьы ишрыдҳгыло аҵара иҭалар зҭаху абитуриентцәа, убри алагьы иҳашьҭоит. Раԥхьа иргыланы уи апроблема, ишысҳәаз еиԥш, ҳАԥсны аҩнуҵҟа иҳаӡбароуп. Ҳара ҳҵара иурҭақәа рҿы убри иаҳҭаху азанааҭқәа абри иаҳауа иҟаҳҵароуп. Аԥсны абри усурала ауааԥсыра реиқәыршәара апроблема шыҟоугьы, есышықәса абрахь усура азын иаауа рхыԥхьаӡара иацлоит. Уажәы ишәсырбар сҭахуп ҳдырраҭарақәа руак аҿы иҟаҳҵаз анҵамҭа. Акоммерциатә банк руак аусзуҩ иаҳзеиҭалҳәеит, ҳазну ашықәс актәи аквартал иалагӡаны Аԥсны аус зуа агастарбайтерцәа ҳҳәынҭқарра анҭыҵ шаҟа аԥара рышьҭыз. Шәааи, ҳахәаԥшып уи уажәы. 2016 шықәса актәи аквартал иалагӡаны аиагамҭақәа 7000 инарзынаԥшуа абанк ала Узбекистанҟа идәықәҵан. Доллар ала ҳахәаԥшуазар, уи артуеит 100 000 рҟынӡа. Абанк аиагамҭақәа зегьы рҟынтәи уи 73% шьақәнаргылоит. Убри аан Таџьикистанҟа инырышьҭуагьы ҟалалоит, аха уахь еиҳараӡак ирышьҭуеит мааҭла, насгьы урҭ аиагамҭақәа рхыԥхьаӡара рацәам. Арҭ аԥарақәа Аԥсны иацәыӡуеит уҳәар алшоит. Урҭ аԥарақәа Аԥсны усурада иҟоу ауааԥсыра идырҳар рылшон. Ари амиграциатә процессқәа адунеи аҿы ихабалак имҩаԥысуп, адунеи аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы имҩаԥысуа процессуп. Ҳара ҳАԥсынрагьы уи нас, ҳа ҳАԥсынрагьы ари аҩыза процессқәа мҩаԥысуеит, иаҳзаауеит аусуцәа, аус руоит, аԥара дырҳауеит, нас рҭаҳцәа рышҟагьы ирзыршьҭуеит, уи иашоуп. Аха раԥхьа иргыланы урҭ аусуцәа иаҳзаауа ишахәҭоу еиԥш ашәҟәы иҭаҳгалароуп, закәанла ирыхәҭоу аулафахәы роуазароуп, иара убри аулафахәы иақәнаго ашәахтәқәеи алагалақәеи ршәозароуп. Убри анаҩс ирзынхаз аԥара уи дара рхатә ԥароуп, ихырҭаху ишырҭаху инырхуан. Аха имзи-мзи араҟа Аԥсны инырхыр урҭ аԥарақәа? Нас уи дзаауа аԥара ирҳаны уахь иҭаҳцәала ныҟәигарцоуп, ихала ныҟәигарцоуп, иара итәылашҟа ишьҭоуп. Даҽакала ҳахәаԥшып ари азҵаарагьы. Ҳара ҳАԥсны аҩнуҵҟа иахьа ишаҳҳәаз еиԥш аусурҭа ҭыԥқәа маҷуп, аха аусура иашьҭоугьы рацәаҩуп, аха иҟоуп абри аҩыза аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, арҭ иаҳзаауа аусуцәа рнапы здыркыло, рхы здыркыло аусқәа ҳара ҳнапы адҳкылар ҳҭахӡам, ҳхы адҳкылар ҳҭахӡам, иара ҿырԥшыгасгьы иаазгап, иахьа ҳамҩақәа зыԥсо ҳрышьҭалара аԥсуаа ҳбаӡом, ирацәаҩны иануп, есышьыжь иаҳбоит, аха аԥсуак даҳбаӡом. Уи ҳара ҳмилаҭ ҷыдарақәа ирхырҟьаны уи аҩыза аус ҳхы иадҳкылаӡом, иныҟәҳгар ҳҭахӡам. Ус анакәха, аусуҩ даҳҭахуп, даҳԥшаароуп, дааҳгароуп. Ҳамҩақәагь цқьазароуп, ҳбаҳчагьы цқьазароуп, иара аргыларақәа рҿгьы аусуцәа рацәаҩны иаҳҭахуп. Уи зегьы ҳАԥсны аҩныҵҟа инҳазхамарҭәаа ҳхала ҳара ҳамчқәа рыла анҭыҵынтә иааҳгароуп. Убас иҟоу аусуцәа роуп иахьа иаҳзааны иҟоу. Урҭ акык-ҩбак аҭагылазаашьақәак ыҟазар ҟалап, аусурҭа иреиҳау аусқәа рҿы аус руа ианалаго, анапхгарақәа рҿгьы иҟалап, урҭ рзанааҭ бзиа ирыманы, алшара рыман, аҟазара рыман иҟазар акәхап, аӡәык-ҩыџьак ыҟазаргьы, аиҳараҩык зегьы, абри шысҳәаз еиԥш, аусура напы зларкуа, ҳара ҳнапы злаҳкырц иаҳҭахым аусурҭақәа роуп. Убри аҟынтәи уи иахьа ипроблемоуп ҳҳәар ҟалаӡом, ҳара ҳапроблемақәа злаҳаӡбо усуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Аха уи амилаҭтә ҷыдарақәа шәҳәеит, аха хәыҷык аашьароуп ҳауп сзыҟоу сара изыхҟьо. Нас аашьарагьы милаҭтә ҷыдароуп. Ус иҟазар акәхап. Ҳара уажәы ҳуааԥсыра ҳрыдҵаалеит, имариоу, имариаму Аԥсны аусура аԥшаара. Абас абри аҩыза азҵаара ҳҭиит, шәааи ҳахәаԥшып урҭ ирҳәаз атәы. 2000 мааҭ ҳәа направление никто не пойдёт работать. Ҳара ҳәымсаг ҳҭахым, аиама ҳҭагылан арыцқьара ҳҭахым, зегьы ҳҭаху адипломқәа ҳџьыба иҭазшәа, зегьы аҵара иаразнак абри миллионк аԥара ахьроуша аусурҭоуп ирҭаху. Миллионк иаразнак. Аусура зҭаху ишԥеизымԥшаауеи, убаҳар ауеит, улаҵар ауеит, уаарыхар ауеит, иҟоумҵогьы ыҟаӡам, ааҵара зҭаху. Изҭахым уи усгьы иҭахӡам, мчыла иузырҳац. В основном аусура рымаӡам, аҿар аиаша ҳҳәаҵәҟьозар ирымаӡам, иҟаӡам. Абри ахәыҷык акоммунист ихаан ииз ҳауп арахь ҳабӷьаҭуеит иахьынӡауа, ауаҩытәи аҿар ишоуа жәымдыруеи, мана ҵарак имазароуп, мана ҭыԥ бзиа иҭахуп, егьыс абас ицоит аамҭақәа. Изҭаху изыҳәан есымшагьы ыҟоуп аусура. Иаауа аусура рҭахуп, иаауеит. Ҳа ҳтәқәа ирҭахым. Урҭ иҟарҵо ҳа ҳтәқәа ирзыҟарымҵозар акәхап, седу, сыздырам. Аҿар зегьы-зегьы аусурҭа рымаӡам, аусурҭа анырмоулак аҿар абацо? Иахьа хәлаанӡа агород иалоуп. Аус змамкәа уаҩы данықәхалак, ҽеихәыцӡом, ҽеиҟаиҵаӡом, аҿар зыбжьысугьы ыҟоуп. Аҭаацәара злам 10 000 акы иаԥсоуп. Иани аҭаацәара иалалахьоу 20-ҟа, 25 000 ауазар ибзиами, аха иабоу изы аусурҭақәагьы ааӡам зынӡаскгьы. Аԥсны имариоума аусура аԥшаара? Зынӡаск имариаӡам. Иаҟан аамҭақәа анымариаз, аха уажәы, Аха шәара ишәмыԥшааит. Ну, изҭахықәоу иԥшаауеит. Зынӡа изҭахыҵәҟьа аусура дашьҭалар ибзиан иԥшаауеит. Ани изҭахым усгьы изыԥшааӡом. Абар ирҳәақәоз зегьы еиҳараӡак еиқәшәеит. Аусура аԥшаара цәгьоуп, хымԥада, аха изҭаху Аԥсны аусура иԥшаартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ԥырхагас иҟоу абри аусура аԥшаараҿы? Амилаҭ ҷыдарақәа убри ҳаҟәыҵып, хәыҷык аашьара, аха аусура зҭаху изыҳәан зегь реиҳа ихадои? Ара еиҳараҩык иаҳзыӡырҩыз иаҳбеит, ирҳәеит, аусурҭа иашьҭоу иахьа иԥшааратәы иҟоуп. Иҟалап уи иара дзышьҭоу изымԥшааргьы, аха даҽа уск ихадикылар иҭаххар иԥшааратәы иҟоуп аҭагылазаашьагьы. Аха уи иазхоит, уи зегьы иахьа ҳаԥсынра аусура иашьҭоу зегьы аҭыԥқәа рзаҳԥшааратә аҭагылазаашьа ҳамоуп ҳәагьы аҳәара иашаӡам, иаԥҵалатәуп анаплакқәа, иаԥҵалатәуп аусурҭа ҭыԥқәа ахроушра. Уи аҳәынҭқарра анапы иануп, аҳәынҭқарра иаусуп. Иахьа аамҭа уаҩыза ҳҭагылоуп, уажәшьҭа зегьы абарҭ рҩызцәа иҟоу азҵаарақәа ҳаӡбратәы алшара анҳауа аамҭа ааины иҳадгылеит. Уанӡа ицәгьазар акәхарын уи аибашьра ашьҭахьтәи аҭагылазаашьақәагьы ирхырҟьаны, аха иахьа уажәшьҭа урҭ зегьы ҳаӡбратәы ҭагылазаашьа ыҟоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, хәыҷы-хәыҷы, нас, ҳазнеип убарҭ зегьы ҳәа исыԥхьаӡоит, урҭ азҵаарақәа рыӡбара. Аекономикатә ҭагылазаашьагьы аҽаԥсахеит, убри аҟнытә агәыӷра ҳамоуп, уи апроблемагьы иаарласны иӡбахоит ҳәа. Аҿиара ыҟоуп, аизҳара ыҟоуп, уи зегьы ҳбоит, гәаанагара сымоуп, ҳазнеиуеит урҭ азҵаарақәа зегьы рыӡбара. Аџьаус азакәан еидкылақәа уи, иашаз ишазгәабҭаз еиԥш, ҳаԥхьаҟа ҳазго, ҳаԥхьаҟатәи ашьаҿоуп, ари иахьатәи ҳаамҭа иақәшәоит, уаҵәтәи ҳаамҭа иақәшәо закәануп, иҵегьы иахәҭоу аусқәа адаҳулар, ишаҳҭаху еиԥш ҳаиқәнаршәоит. Иҭабуп, Руслан Таиф-иԥа, аамҭа ԥшааны шәахьҳзааиз. Ҳтелехәаԥшцәа акы рашәҳәар шәҭахызар, ирыдышәныҳәаларц шәылшоит иааиуа ашықәс ҿыц. Аԥсны жәлар рахь схы нарханы исҳәарц сҭахуп, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы, ишәыдысныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ақәҿиара дуқәа ҳазҭало ашықәс 2017 шықәсазы. Ҭабуп идуӡӡаны. Ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, астудиаҿы дсасны даҳҭан аминистр Руслан Аџьба. Ҳалацәажәон аусурала ауааԥсыра реиқәыршәара апроблема. Иааиуа ашықәс азы ишәзеиӷьасшьоит аусура зҭаху зегьы ас еиԥш иҟоу апроблема шәмоурц. Абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәоит иааиуа ахәашазы. Абзиараз. Абзиараз.